מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף כ' עמוד א'. לאמיר נעמען דף י"ט עמוד ב' די לעצטע פינף שורות, אבער לאמיר נעמען מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט ארום רעדן דעם חודש, אמאל האט מען א חודש וואס איז חסר, אמאל א חודש וואס איז מלא, לאמיר דא פארשטיין א מינוט וואס וואס מיינט דאס, פארוואס איז אמאל חסר, אמאל מלא, וואס געשעט דא? איז לאמיר אביסל נאנטער אנקוקן. מיר ווייסן אז א חודש איז דורך דעם וואס די לבנה פארט ארום אונזערע וועלט. יעצט ס'נעמט ניין און צוואנציג א האלב טעג פאר די לבנה ארומצופארן אונזער גאנצע וועלט, און ווען ס'קומט צוריק הייבט זיך אן א פרישע חודש, פארט נאכאמאל ניין און צוואנציג א האלב טעג פארט עס ארום אונזער וועלט, און דאס איז נאך א חודש אריבערגעגאנגען. יעצט בעצם וואלט מען געקענט זאגן, ניין און צוואנציג א האלב טעג, לאמיר מאכן דעם חשבון, ערגעץ אינמיטן טאג טוישט זיך דעם חודש, פריער געווען איין חודש, און נאכמיטאג ווערט א צווייטע חודש. ס'איז אביסל פראבלעמאטיש, זאגן איין טאג איז א האלב אזוי האלב אזוי דאס קען דאך נישט זיין. פארדעם האב איך חדשים וואס זיי האבן 29 טעג, און איך האב חדשים וואס זענען 30 טעג, כדי צוצודעקן די האלבע טאג וואס מען פארלירט ווען איך האב נאר 29 טעג. יעצט די שאלה איז אזוי, וויאזוי געשעט עס? וואס למעשה טוט מען דא כדי צו קענען מאכן א נייע חודש? איז לאמיר אנקוקן דעם חודש אביסל נאנטער. כ'האב א חודש, ס'קומט די ניין און צוואנציגסטע, ביינאכט פאר ס'ווערט די דרייסיגסטע, הייבט מען אן שוין זען די לבנה, די לבנה קען מען זען א משהו פון די לבנה, איז אויב עדים זעען די לבנה, וואס זיי טוען איז די נעקסטן טאג די דרייסיגסטע קומען זיי צו בית דין און זיי זאגן, נעכטן נאכט האבן מיר געזען א לבנה. בית דין גייט זיי אויספרעגן, מאכן זיכער ס'איז טאקע אמת, ווי האסטו געזען, ווי הויך האסטו געזען, ווי נידריג האסטו געזען, וועלכע זייט האסטו געזען, אלע קשיות וואס מ'גייט לערנען באלד. טאמער בית דין נעמט אן זייער עדות, אויפן דרייסיגסטן די טאג וואס די עדים זענען אנגעקומען, זאגן זיי מקודש, דער חודש איז יעצט געווארן מקודש, היינט איז ראש חודש. נעכטן איז געווען דער פריערדיגער חודש, היינט איז דער ערשטן טאג פונעם נייען חודש. אויב קיין עדים זענען נישט געקומען, אדער די עדות האבן געזאגט נישט אמת, מען זעט ס'איז שטותים וואס זיי זאגן, זיי האבן גארנישט געזען נעכטן נאכט, קומט אויס דער טאג דרייסיג, ער באלאנגט נאך צום פריערדיגן חודש. מארגן, מארגן איז נייער חודש, מארגן איז ראש חודש, דער איין און דרייסיגסטן טאג. דאס הייסט טאג דרייסיג באלאנגט נאך צום פריערדיגן חודש, טאג 31 דאס איז ראש חודש, דאס איז דער ערשטן טאג פונעם נייען חודש, און איבערמארגן וועט זיין דער צווייטן טאג פונעם חודש. דאס איז א חודש חסר האט נאר 29 טעג, א חודש מלא ער האט 30 טעג. די שאלה איז יעצט חודש אדר, איז דא א פיקסד טעג וויפיל טעג חודש אדר האט? אדער זאג איך ניין אזוי ווי יעדע חודש, אמאל קען עס זיין חסר און אמאל קען עס זיין מלא. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא די לעצטע פינף שורות. שלחו ליה למר עוקבא, אדר הסמוך לניסן לעולם חסר. מ'האט געזאגט זאלסטו וויסן, חודש אדר, דער וואס איז נאנט צו ניסן, אייביג איז ער א חסר, האט אייביג 29 טעג. אויף דעם פרעגט די גמרא א שאלה, מתיב רב נחמן, פרעגט רב נחמן אזא שאלה. דו זאגסט מיר חודש אדר האט אייביג 29 טעג, לאמיר זען צו עס איז אמת. איך וועל דיר ברענגען א משנה. די משנה זאגט אונז, על שני חדשים מחללין את השבת. אויף צוויי חדשים קען איך מחלל שבת זיין. עדים האבן געזען נעכטן נאכט האבן געזען די לבנה, קענען זיי מחלל שבת זיין, גיין צו ירושלים, זאגן פארן בית דין דאס און דאס האבן מיר געזען נעכטן. וועלכע צוויי חדשים? על ניסן ועל תשרי. אויף ניסן מיט תשרי. די ביידע חדשים האבן אין זיך ימים טובים, ניסן האט פסח, תשרי האט ראש השנה, יום כיפור, סוכות, שמיני עצרת. איז אויף די צוויי חדשים זאגט מען פאר די עדים, דו האסט געזען נעכטן נאכט די לבנה, געזונטהייט, שבת נאכמיטאג, ענדיג דיין סעודה, גיי ארויף און גיי זאג פאר בית דין וואס דו האסט געזען. גייסטו שרייען איין מינוט איך וואוין חוץ לתחום, וויאזוי קען איך גיין מחלל שבת זיין? תירוץ איז, פאר ניסן מיט תשרי דעמאלטס מעגסטו גיין, ווייל ס'איז דא ימים טובים אין די חדשים. עס פירט ר' נחמן אויס און ער פרעגט אזוי, אי אמרת בשלמא זימנא מלא זימנא חסר, משום הכי מחללינן. איך פארשטיי זייער גוט, אויב חודש אדר איז אמאל א חסר, אמאל א מלא, דאס הייסט בית דין גייט נישט מקדש זיין נאר טאמער דו קומסט אן דארטן און מודיע זיין וואס דו האסט געזען נעכטן. פארשטיי איך זייער גוט, די גאנצע חודש איז תולה אויף דיך, ווען מ'וועט מאכן פסח איז תולה אויף דיך עד וואס דו האסט געזען נעכטן, אויב אזוי זאג איך דיר אפילו ס'איז שבת, גיי מחלל שבת זיין, גיי אריבער דעם תחום און קום אן צו בית דין זאג וואס דו האסט געזען. אלא אי אמרת לעולם חסר, אבער אויב זאגסטו מיר אז אדר איז אייביג חסר, דאס הייסט בית דין וועט מקדש זיין דעם חודש צו דו קומסט יא אן צו דו קומסט נישט אן. אויב אזוי פרעגט ר' נחמן אמאי מחללינן, פארוואס זאל מען דעמאלטס מחלל שבת זיין? גיי נישט מחלל שבת זיין, בית דין וועט במילא מקדש זיין דעם חודש אזוי ווי דו זאגסט דאך יעצט, אזוי ווי דו ווילסט טענה'ן אז ס'איז אייביג 29 טעג, אויב אזוי מהיכי תיתי זאל איך לאזן די עדים גיין מחלל שבת זיין? אלא מאי זאגט ער לכאורה דיין קשיא וואס דו זאגסט מיר דא, דו מאכסט א סטעיטמענט, אדר איז אייביג א חסר, לכאורה דאס איז אפגעפרעגט. זאגט ער אים ניין, ס'איז נישט אפגעפרעגט, איך האלט מיך ביי מיינס, זאלסטו וויסן חודש אדר איז אייביג א חסר, איי אויב בית דין גייט דאך ממילא מקדש זיין דעם חודש, פארוואס מוז איך אנקומען דארטן, פארוואס לאז איך די עדים מחלל שבת זיין? די תירוץ איז, משום דמצוה לקדש על הראייה, ס'איז א מצוה צו מקדש זיין אויף א ראייה, דאס הייסט, ס'דא א שפעציעלע מצוה אז אז בית דין זאל קומען מקדש זיין דעם חודש, און זיי זאל עס מאכן דורך דעם וואס עדים האבן געזאגט מיר האבן געזען די לבנה. ווי די תורה זאגט אונז החודש הזה לכם ראש חדשים, כזה ראה וקדש. דאס הייסט ביסט גערעכט טאקע אז בית דין וועט גיין ממילא מקדש זיין דעם חודש, ווייל יעדע אדר האט אייביג 29 טעג, און אויפן דרייסיגסטע גייען זיי מקדש זיין דעם חודש, אפילו דו קומסט נישט אן דארטן. אבער זאלסטו וויסן, ס'איז א שפעציעלע מצוה מקדש זיין דעם חודש נאכדעם וואס עדים זענען געקומען און זיי האבן געזאגט זיי האבן געזען די לבנה, און פארדעם לאז איך אים מחלל שבת זיין. סאו האסטו מיר געפרעגט א קשיא, איך זע א ראיה דארט פון די משנה נישט אזוי? תירוץ ניין, די משנה האלט אויך אזוי ווי מיך, אדר איז טאקע א חסר, פארוואס לאז איך דיר גיין? א שפעציעלע מצוה, די מצוה לקדש על הראיה. הייסט מיר קומען פרעגן איין מינוט, אויב אזוי יעדע חודש פאר טבת זאל איך אויך מעגן גיין, ס'איז מצוה לקדש על הראיה. ווי דער שפת אמת ענטפערט שוין אויף דעם, אז די גמרא פאלט אפ פון דעם גאנצן סטעיטמענט די מצוה לקדש על הראיה, סאו די גמרא קריכט בכלל נישט אריין אין דעם. אבער פון אויבן אויף די קשיא איז א גוטע קשיא. זאגט די גמרא יעצט ווייטער, איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ניין, ר' נחמן זאגט פונקט פארקערט, אמר ר' נחמן, אף אנן נמי תנינא, איך וועל דיר ברענגען א משנה פונקט פארקערט, די משנה זאגט ממש וואס דו האסט געזאגט, דו האסט מיר געזאגט א סטעיטמענט אז אדר איז אייביג א חסר, איך וועל דיר ממש ברענגען א משנה וואס זאגט די זעלבע זאך. פארוואס? די משנה זאגט אונז אזוי, על שני חדשים מחללין את השבת, אויף צוויי חדשים קענען עדים מחלל שבת זיין אנצוקומען צו בית דין, על ניסן ועל תשרי, ניסן וועגן פסח, תשרי וועגן די אנדערע ימים טובים. און ער פירט אויס, זאגט רב נחמן, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו דיך, אי אמרת בשלמא לעולם חסר, זייער גוט אזוי ווי דו האסט יעצט געזאגט אז אדר איז אייביג חסר, משום הכי מחללינן, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, פארוואס איך מעג יעצט גיין שבת נאכמיטאג צו בית דין מודיע זיין זאלסטו וויסן איך האב געזען נעכטן נאכט דעם חודש, אפילו בית דין וועט מקדש זיין אפילו איך קום נישט אן דארטן, ווייל דמצוה לקדש על הראייה, ס'איז א מצוה צו מקדש זיין על הראייה, אויב אזוי מיט דעם וואס איך קום אן, בין איך מקיים די מצוה, און אויף דעם מעג איך מחלל שבת זיין. שטימט עס זייער גוט. אלא אי אמרת, ווילסט אבער טענה'ן פארקערט, ניין, אז זאלסטו וויסן, אדר קען אמאל זיין חסר, אמאל מלא, אויב אזוי אי אמרת, זימנין מלא, זימנין חסר, אמאי מחללינן, פארוואס זאל איך מעגן מחלל שבת זיין? נעבריה האידנא, זאג פאר די ערד איך ווייס דו האסט געזען נעכטן נאכט, אבער שלאף עס איבער לאז עס, גיי נישט מחלל שבת זיין, און נקדשיה למחר, זונטאג זאלסטו גיין צו בית דין, ווייל בית דין האט דאך ווארט דאך אויף עדים זאלן אנקומען, זונטאג קום אן צו בית דין, זאג איך האב געזען אויפן 29 די נאכט צו די דרייסיגסטע האב איך געזען די לבנה, און יעצט זאלן זיי מקדש חודש זיין אויף צוריקוועגס, אזוי זאגט דער רמב"ם. אויב אזוי קומט דאך אויס, פארוואס מוז איך דיר לאזן מחלל שבת זיין? בית דין האט דאך ממילא גארנישט געטון. אויב אזוי גיי זונטאג, זונטאג וועסטו זאגן ווען און וואו דו האסט געזען, אויב מען נעמט אן דיין עדות וועט מען צוריקוועגס מאכן חודש, און אויפן דרייסיגסטע טאג איז געווען ראש חודש, היינט איז שוין דער צווייטן טאג. בשלמא אויב איך זאג אז בית דין גייט אליינס מקדש זיין דעם חודש אויף שבת צו דו קומסט יא אן צו נישט אן איז זייער וויכטיג לויף צו בית דין ווייל ס'איז מצוה לקדש על פי ראי' אבער אויב זאגסטו מיר ניין אז בית דין גייט נישט מקדש זיין ווייל זימנין איז עס חסר און זימנין איז עס מלא ווארט אויף זונטאג און זונטאג גייסטו גיין און בית דין וועט צוריקוועגס מאכן חודש. אבער די משנה זאגט מיר דאך יא די עד דו מעגסט גיין מחלל שבת זיין, אלא מאי די משנה האט פארשטאנען אדר איז אייביג א חסר, און איך וויל זאלסט אנקומען ווייל מצוה לקדש על פי ראי'. איז אויף דעם זאגט רב נחמן זעסטו, איך האב א גאר א גוטע ראיה וואס דו האסט געזאגט, זאלסטו וויסן, חודש אדר איז אייביג א חסר. זאגט די גמרא ניין, ס'נישט קיין ראיה. ווייל זאגט ער אזוי, אי דאיקלע יום שלושים בשבת הכי נמי. אויב די משנה וואלט טאקע גערעדט פון א שבת וואס די דרייסיגסטע טאג פאלט אויף שבת, און אויף דעם זאגט מיר די משנה, עד, גיי קיין בית דין, זיי מחלל שבת, דאס וואלט געווען א מורא'דיגע ראיה. דאס איז די איינציגסטע סיבה פארוואס איך קען דיך לאזן גיין איז ווייל איך ווייס ס'איז א חסר, און איך וויל דו זאלסט אנקומען דארטן אויף צייטנס כדי מ'זאל מיר קענען מקדש זיין דעם חודש על פי דיין ראי'. אבער הכא במאי עסקינן, די משנה רעדט זיך נישט אין אזא פאל, די משנה רעדט אין א פאל דאיקלע יום שלושים ואחד בשבת, שבת איז געווען שוין די איין און דרייסיגסטן טאג, און אויף דעם זאג איך דיר רבי איד, בית דין ווייסט נישט, בית דין ווארט אויף דיך, אבער היינט נאכט וועט מען ממילא מקדש זיין דעם חודש, דאס הייסט היינט שוין די איין און דרייסיגסטן טאג, און היינט גייט מען ממילא מקדש זיין דעם חודש, צו דו גייסט יא אנקומען צו נישט. און אויף דעם זאגט מיר די משנה גיי, ווייל דמצוה לקדש על הראי', ווייל ס'איז א מצוה מקדש זיין על פי דיין ראי'. דאס הייסט צו זאגן ווייל באמת קען זיין די משנה האט געהאלטן אדר איז אמאל חסר, אמאל איז עס מלא, און ווען די משנה זאגט פאר דעם עד גיי מחלל שבת זיין, רעדט די משנה ס'איז שוין טאג 31, און דו האסט היינט געזען די לבנה, זאג איך דיר גיי שנעל צו בית דין זאג, וועסטו פרעגן איין מינוט בית דין גייט דאך ממילא מקדש זיין דעם חודש היינט, אויף דעם זאג איך יא ביסטו גערעכט, היינט איז די לעצטע טאג היינט גייט מען ממילא מקדש זיין, אבער איך וויל מקדש זיין דורך דיין ראי' און פאר דעם מעגסטו מחלל שבת זיין. פאר דעם זאגט די גמרא ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אז דו האסט א קלארע ראיה זאלסטו וויסן, חודש אדר איז אייביג א חסר, קיין ראיה האב איך נישט. איז נאכאמאל, די גמרא געוואלט זאגן, די גמרא האט אנגעהויבן מיט א סטעיטמענט, זאלסטו וויסן חודש אדר איז אייביג א חסר. פרעגט די גמרא א קשיא, זאגט די גמרא ניין, די קשיא איז נישט קיין קשיא. ברענגט די גמרא א ראיה, ניין, די ראיה איז נישט קיין ראיה. אבער ער האלט זיך ווייטער ביי זיינס, זאלסטו וויסן חודש אדר איז אייביג א חסר. אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, מתיב רב כהנא, פרעגט רב כהנא, איך וויל דיר ברענגען א משנה. די משנה זאגט אונז, כשהמקדש קיים, מחללין אף על כולם. נישט נאר אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט אויף ניסן, אויף תשרי דעמאלטס איז מחלל שבת פאר די עדים, נאר על כולם, יעדע חודש, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, יעדע חודש, עדים זעהן עס, גייען זיי מחלל שבת זיין צו מודיע זיין פאר בית דין מיר האבן געזעהן דעם חודש. און פארוואס? זאגט מיר די ברייתא א קלארע סיבה, מפני תקנת הקרבן, כדי מ'זאל קענען ברענגען דעם ריכטיגן קרבן מוסף, דעם ראש חודש'דיגן קרבן. זאגט ער, פירט ער אויס, זאגט רב כהנא, מדכולהו לאו משום דמצוה לקדש על הראי', דו זעסט דאך קלאר, די משנה געבט דעם סיבה, און די משנה זאגט די מצוה איז נישט ווייל איך וויל זאלסט מקדש זיין דורך דיין ראי', דיין ראי' איז מיר גארנישט ווערט, און ס'פעלט נישט אויס איך זאל מקדש זיין דעם חודש נאכדעם וואס דו האסט געזען. נאר וואס, די סיבה איז ווייל איך וויל ברענגען דעם ריכטיגן קרבן. אויב אזוי, ניסן ותשרי נמי, לאו משום דמצוה לקדש על הראי'. דאס וואס די משנה זאגט מיר אז אויף ניסן אדער אויף תשרי קענען די עדים מחלל שבת זיין, האט גארנישט צו טון ווייל איך וויל הערן דיין ווארט, איך וויל הערן דיין עדות, און דורך דעם וויל איך מקדש זיין דעם חודש. אוודאי נישט. נאר ס'איז פשוט ס'איז דא ימים טובים אין ניסן, ס'איז דא ימים טובים אין תשרי, און איך וויל מאכן דעם יום טוב אויפן ריכטיגע צייט. זעסטו דאך קלאר פון דא, די משנה זאגט מיר פארוואס מעג איך מחלל שבת זיין, איז פשוט ווייל איך וויל די יום טוב זאל זיין אויפן ריכטיגע צייט. איז אי אמרת בשלמא זימנא מלא וזימנא חסר, פארשטיי איך זייער גוט, איך מוז הערן פון דיך, און איך וויל מאכן זיכער די יום טוב פאלט אויפן ריכטיגן צייט, דאס איז ווייל אמאל קען עס זיין א חסר, אמאל קען עס זיין א מלא, איז מיר זייער וויכטיג צו הערן פון די עד, וואס האסטו געזען? ווען האסטו געזען דעם חודש? און לפי דעם וועט מען מאכן פסח פריער אדער שפעטער. משום הכי מחללינן. אלא אי אמרת לעולם חסר, אבער אויב וועסטו מיר זאגן אזוי ווי דו האסט מיר יעצט געזאגט אז ס'איז לעולם חסר, אמאי מחללינן? וואס זאל זיין די היתר צו גיין מחלל שבת זיין? בית דין גייט דאך ממילא מקדש זיין דעם חודש היינט, אזוי ווי דו זאגסט ס'איז אייביג א חסר, און צו זאגן אז איך וויל מקדש זיין דורך דיינע רייד, דורך דיין עדות, דאס איז מיר גארנישט ווערט. אויב אזוי פרעג איך דיר פארוואס זאל די משנה זאגן איך מעג מחלל שבת זיין? אלא מאי אוודאי די משנה האט פארשטאנען חודש אדר קען אמאל וועט זיין א חסר, אמאל קען עס זיין א מלא, און במילא איז זייער וויכטיג לאמיר הערן וואס דו האסט געהערט, לאמיר זען וואס דו האסט געזען, ווייל לפי דעם וועל איך מאכן פסח. אויב אזוי זעסטו דאך א קלארע ראיה אז אדר אמאל קען זיין א חסר, אמאל קען עס זיין א מלא, נישט אזוי ווי דו האסט געזאגט, און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא, עס איז טאקע אפגעפרעגט, עס איז נישט אמת וואס דו האסט געזאגט. וואס דו ווילסט מיר זאגן חודש אדר איז אייביג א חסר, תיובתא דאס איז אפגעפרעגט. זאגט די גמרא ווייטער כי אתא עולא אמר עברוה לאלול. די גמרא ציילט א מעשה אז עולא איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל, האט ער געזאגט פארן עולם זאלסטו וויסן, בית דין האט פארשפעטיגט דעם חודש אלול, דאס הייסט בית דין האט צוגעלייגט נאך א טאג, חודש אלול איז נישט געווען 29 טעג, חודש אלול האט מען געמאכט דרייסיג טעג, מען האט צוגעלייגט נאך א טאג צו חודש אלול. אמר עולא זאגט עולא, ידעי חברין בעוולהו מאי טיבותא עבדינן בהדייהו, פארשטייען זיי בכלל וואס פאר מורא'דיגע טובה זיי האבן געמאכט מיט די בני בבל דורך דעם וואס מ'האט צוגעלייגט נאך א טאג צו אלול? פארשטייען זיי דאס בכלל? איך זאג זיי אזא בשורה טובה, פארשטייען זיי בכלל וואס ליגט דערהינטער דעם? פרעגט די גמרא מאי טיבותא, ניין, זיי מסביר, כאילו, וועלכע טובה ליגט אין דעם? אקעי, מ'האט צוגעלייגט נאך א טאג אין אלול, אלול איז נישט 29 טעג, ס'איז דרייסיג טעג, וואס איז די גרויסע טובה? איז עולא אמר משום ירקיא, רב אחא בר חנינא אמר משום מתיא. איז לאמיר דא אביסל מסביר זיין וואס טוט זיך דא. אויב האב איך דעם חודש תשרי זאל פאלן אויף א זונטאג, מיטוואך אדער פרייטאג, קומט אויס אז איך האב צוויי טעג קודש, אזוי ווי מען זעט דא. אמאל קען זיין אז איך האב ערב שבת זאל זיין קודש מיט שבת, אמאל קען זיין שבת מיט זונטאג זאל זיין קודש. און אויף דעם זאגן זיי ביידע, עולא זאגט איך האב א פראבלעם פון ירקות, ס'איז נישט דא קיין פרידזש, נישט דא קיין פריזערס, די גאנצע עסן אלע ירקות אלעס טוט ווערן קאלע, וויאזוי קען איך האלטן ירקות פאר צוויי טעג? איז פאר דעם דארף איך צולייגן נאך א טאג, אויב זעה איך אז חודש תשרי פאלט אדער אויף א זונטאג אדער אויף א מיטוואך אדער פרייטאג, האט מען צוגעלייגט נאך א טאג, מאך איך דעם אלול איין טאג לענגער, קומט אויס אז ראש חודש תשרי עט זיין אויף א מאנטאג, ס'עט זיין אויף א דאנערשטאג אדער ס'עט זיין אויף א שבת. דאס איז איין סיבה, דאס איז עולא'ס סיבה. רב אחא בר חנינא אמר משום מתיא, ס'וועט זיין א טויטע. איך וויל נישט האבן קיין מת זאל דא ליגן פאר צוויי טעג, ס'וועט אנהייבן צו שטינקן, אויב אזוי פאר דעם וויל איך ער זאל נישט דא ארום ליגן, האט מען געמאכט, איך וועל צולייגן נאך א טאג צו אלול, אויב זעה איך ס'דא צוויי טעג קודש, וועל איך עס אפשטופן, איך וועל אפשטופן דעם אלול, איך וועל צולייגן נאך א טאג, קומט אויס חודש תשרי אנשטאט זונטאג, וועט עס זיין מאנטאג, אנשטאט מיטוואך, וועט עס זיין דאנערשטאג, אנשטאט פרייטאג וועט עס זיין שבת, אזוי האב איך נישט דעם פראבלעם אז די מת וועט אנהייבן צו שמעקן. איז פרעגט די גמרא, איך דערהער דעם טובה, איך פארשטיי יעצט פארוואס מ'האט צוגעלייגט נאך א טאג, ס'איז א מורא'דיגע טובה פאר אונז, אדער מ'זאל קענען האלטן ירקות, עסן, אדער פאר די מתים. מאי בינייהו, איז דא עפעס א חילוק צווישן די צוויי שיטות? צו זאג איך ס'איז געמאכט געווארן פאר די ירקות, צו ס'איז געמאכט פאר די מת, איז דא עפעס א חילוק צווישן דעם? אויף דעם זאגט די גמרא יא, איכא בינייהו ס'איז דא א חילוק יום הכיפורים שחל להיות אחר השבת, אויב יום כיפור פאלט אויף א נאך שבת, דאס הייסט יום כיפור פאלט אויף א זונטאג, אויב חודש תשרי איז אויף א פרייטאג, קומט אויס אז יום הכיפורים פאלט אויף זונטאג. ער זאגט אז מאן דאמר משום מתיא, דער וואס זאגט איך וויל נישט האבן פאר די מתים זאל נישט שמעקן, מעברינן, אין אזא פאל וועל איך נעמען טאקע דעם חודש אלול, און אז איך זע אז חודש תשרי וועט פאלן אויף פרייטאג, לייג איך צו נאך א טאג צו חודש אלול, כ'על אים מאכן א מלא, כדי עס זאל נישט געשען אז יום כיפור זאל פאלן אויף א זונטאג. ווייל אזוי וועל איך האבן צוויי טעג קודש, א מת וואס וועט שטארבן אויף שבת, קען איך אים נישט באגראבן אויף שבת, קען אים נישט באגראבן אויף יום כיפור, האב איך א מת וואס ליגט דא פאר צוויי טעג. פאר דעם שטופ איך טאקע אפ און איך וועל מאכן דעם אלול צו א מלא. אבער מאן דאמר משום ירקא, דער וואס זאגט די גאנצע סיבה איז נאר וועגן די ירקות, פרעג איך דיך, לאימת קבעי להו, ווען דארפסטו האבן דיינע ירקות? לאורתא, פאר מוצאי יום כיפור. אויב אזוי לאורתא טרח ומייתי, גיי ארויס מוצאי יום כיפור עסטו נעמען פרישע. בשלמא א נארמאלע יום טוב האב איך טאקע א פראבלעם, איך דארף עס האבן אויף יום טוב, יום כיפור קענסט דאך נישט עסן, נאר מוזט עס האבן אויף מוצאי, אויף מוצאי בין איך נישט באזארגט, גיי נאכאמאל מוצאי ארויס. איז פאר דעם מאכט זיך א חילוק. אויב זאג איך אז פאר מתים, וועל איך צולייגן נאך א טאג צו אלול. אויב איך זאג די גאנצע ווארט נאר פאר די ירקות, פעלט נישט אויס צוצולייגן א טאג צו אלול. זאגט די גמרא דאס איז דער חילוק. פרעגט די גמרא איין מינוט. ולמאן דאמר משום ירקיא, לעברי משום מתיא. ס'איז זייער פיין, אבער דער וואס זאגט עולא, דו זאגסט די סיבה איז אלץ ירקות, ביסטו נישט מסכים אז ס'איז דא א פראבלעם מיט די מתים, ס'וועט אנהייבן צו שמעקן? און דו וועסט דאך אויך מסכים זיין אין אזא פאל וועל איך מוזן צולייגן נאך א טאג צו אלול, ווייל קיינער וויל נישט האבן קיין מתים זאלן ארומליגן פאר צוויי טעג. אויב אזוי ביסט דאך אויך מסכים צו דעם, איז ווייטער מאי בינייהו וואס איז די חילוק צווישן זיי? זאגט די גמרא אלא איכא בינייהו יום טוב הסמוך לשבת בין מלפניה בין לאחריה, איך וועל דיר מסביר זיין די חילוק, אויב ס'פאלט חודש תשרי אדער אויף א זונטאג אדער אויף א פרייטאג, האב איך אמאל אז ס'זאל זיין צוויי טעג הייליג, אמאל וועט זיין די יום טוב וועט זיין זונטאג, אדער ניין די יום טוב וועט זיין פרייטאג, ווייטער וועל איך האבן צוויי טעג וואס זענען קודש. זאל איך דיר אויסשמועסן. מאן דאמר משום ירקיא, לפי די מאן דאמר וואס האלט אלס ירקות, איך דארף דאך האבן וואס צו עסן, מעברינן, וועל איך מוזן אפשטופן, איך קען נישט האלטן קיין עסן פאר צוויי טעג, אויב אזוי אז איך זע טאמער חודש תשרי פאלט אויף א זונטאג אדער אויף א פרייטאג, וועל איך נעמען דעם אלול, כ'וועל מאכן פון אים א מלא, אזוי וועט עס ווערן אפגעשטופט אויף מאנטאג. ס'וועט אפגעשטופט ווערן אויף שבת, און איך וועל נישט האבן דעם פראבלעם צוויי טעג קודש און איך וועל נישט האבן קיין פראבלעם מיטן עסן. אבער מאן דאמר משום מתייהו, לפי דער מאן דאמר וואס האלט די גאנצע פראבלעם איז נאר וועגן די מתים, אפשר בעממי, איך קען מיך אן עצה געבן, יום טוב קען איך דאך בעטן א גוי, איז אויב יום טוב פאלט אויף פרייטאג, בעט דעם גוי ער זאל דיך מסדר זיין די קבורה, אויב ס'פאלט אויף זונטאג, בעט דעם גוי ער זאל מסדר זיין די קבורה. איז ווייטער פעלט נישט אויס צו גיין אפשטופן דעם חודש תשרי. איז אויב אזוי פרעגסטו מיר וואס איז א חילוק? די חילוק איז זייער פשוט. אויב איך קוק אויפן עסן האב איך נישט קיין עצה און פארדעם מוז איך אפשטופן דעם חודש תשרי איך זאל נישט האבן צוויי טעג קודש. אויב אבער קוק איך אבער אויפן מתים, מיט דעם קען איך זיך אן עצה געבן. פארוואס קען איך זיך אן עצה געבן? ווייל איך וועל בעטן די גוי ער וועט מאכן די קבורה. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, ולמאן דאמר משום מתייהו, לאו משום ירקייהו. איז פון פיין און וואויל. דער מאן דאמר וואס האלט לגבי די מתים, ער זאגט איך געב מיך אן עצה איך וועל בעטן א גוי. אבער וואס העט ער טון מיטן עסן? למעשה איך דארף דאך קענען עסן יום טוב. איז וואס טוט ער מיט דעם? ער האט דאך אויך א פראבלעם דערמיט. איז ווייטער מאי בינייהו, ער העט דאך אויך מסכים זיין איך קען נישט לייגן צוויי טעג קודש צוזאמען, איך וועל נישט האבן וואס צו עסן, מיינע ירקות אלעס וועט קאלע ווערן. איז אפילו דו געסט א סיבה אלס מתים, און איך פארשטיי אלס מתים קען ער זיך אן עצה געבן ווייל ס'נאר דרבנן און איך קען עס מאכן דורך א גוי, אבער איין מינוט דאס העט מיר נישט העלפן מיטן עסן. אויף דעם זאגט מען ניין. אויפן עסן דא בין איך נישט מסכים, איך האב נישט קיין פראבלעם דערמיט. פארוואס ווייל אפשר בחמימי. מען קען זיך אן עצה געבן, נעם די וועדזשטעבעלס לייג עס אריין אין הייסע וואסער, דורכדעם וועט עס צוריק אויפפרישן, דאס אליינס פאר די עסן קען זיך אן עצה געבן. און אויב אזוי מאכט זיך יעצט א חילוק. לפי דער מאן דאמר לגבי מתים האב איך נישט קיין פראבלעם איך וועל בעטן די גוי. לפי דער מאן דאמר לגבי עסן, דער וואס רעדט פון מתים זאגט עסן לייג אריין הייס וואסער דאס אליינס איז גענוג ס'וועט עס צוריק אויפפרישן, דער אנדערע זאגט ניין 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 איך דארף האבן פרישע עסן איך דארף האבן גוטע ירקות, גיין אויפפרישן אזוי אין וואסער דאס איז נישט קיין וועג, אויב אזוי דארף איך מאכן א חודש מעובר פאר'ן אלול, און דא וועט זיך כאפן א חילוק צו איך האלט לגבי מתים צו איך האלט לגבי ירקות. די גמרא פרעגט נאר אי הכי מאי שנא לדידן, אז דו האסט מיר יעצט געגעבן א סיבה, דו האסט מיר געזאגט קוק וואס פאר א מורא'דיגע טובה ס'איז איבערצומאכן עיבור יאר, ס'איז א מורא'דיגע טובה פאר די בני בבל, צוויי שיטות אדער פאר מתים, אדער פאר די ירקות, פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי מאי שנא לדידן, אפילו לדידהו נמי, פאר די בני ארץ ישראל איז דאס פונקט אזא טובה טאמער איך לייג צו נאך א טאג, זיי האבן אויך א פראבלעם ס'וועט זיין צוויי מאל קודש, כ'וועל האבן א שבת מיט א יום טוב, זיי האבן די זעלבע פראבלעם זיי וועלן נישט האבן קיין עסן, זיי האבן די זעלבע פראבלעם מיט די מתים, און וואס הייבסטו מיר אן צו זאגן א מורא'דיגע טובה פאר די בני בבל? וואס איז בני בבל עפעס בעסער ווי די אנדערע? נאר פאר אונז איז א טובה? פאר די בני ארץ ישראל איז דאס נישט קיין טובה? ענטפערט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, לדידן חבילן עלמא, אונז בבל, ס'איז נידריג, ס'איז הייס, ס'איז נישט דא קיין לופט דא, נאר אונז האבן די פראבלעם מיט די ירקות, נאר אונז האבן די פראבלעם מיט די מתים, אלעס וועט קאלע ווערן, ס'וועט אנהייבן צו שמעקן, דאס איז נאר א פראבלעם אין בבל. לדידהו די מענטשן אין ארץ ישראל, לא חבילי עלמא, דארט איז דא לופט, ס'איז העכער, דעם פראבלעם אז אלעס וועט קאלע ווערן, די מתים וועלן שמעקן, דאס איז נישט קיין פראבלעם פאר זיי. איז פאר דעם זאגט ער מורא'דיג ווי ער האט אנגעהויבן אמר עולא, ידעי חבן בהבלעה מאי טיבותא עבדינן בהדייהו, די טובה איז דווקא מיט די בני בבל, זיי האבן א פראבלעם, די בני ארץ ישראל ס'איז גענוג קיל דארטן, ירקות זאלן זיך האלטן, מתים וועלן נישט אנהייבן צו שמעקן אזוי שנעל, פאר זיי צולייגן נאך א טאג וואלט נישט אויסגעפעלט, אבער פאר בני בבל זאלן האבן וואס צו עסן, אדער די מתים זאלן נישט אנהייבן צו שמעקן, האט מען צוגעלייגט נאך א טאג אין חודש אלול, און אויף דעם זאלסטו וויסן ס'איז א מורא'דיגע טובה פאר די בני בבל. און די גמרא גייט יעצט ווייטער און די גמרא פרעגט איין מינוט, דו האסט מיר יעצט געזאגט א מורא'דיגע חידוש, האסט מיר געזאגט זאלסטו וויסן, כדי צו מאכן זיכער אז די עסן זאל נישט קאלע ווערן, די מתים זאלן נישט קאלע ווערן, זאל נישט אנהייבן צו שמעקן, נעם איך דעם חודש אלול און איך לייג צו נאך א טאג, איך מאך אים מעובר, אז איך זע ס'דארף פאלן אויף א זונטאג, אויף א מיטוואך אדער א פרייטאג, נעם איך חודש אלול און איך לייג אריין נאך א טאג, איך מאך אים מעובר. אויף דעם פרעגט די גמרא איני, קען איך דאס טאקע טון? איך מעג פשוט נעמען דעם אלול און איך לייג צו נאך א טאג זאל זיך אויסארבעטן בעסער? פרעגט אזוי. והא תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבה בר שמואל זאגט רבה בר שמואל, יכול כשם שמעברים את השנה לצורך, אזוי ווי דו פארשטייסט אמאל מוז איך מאכן א עיבור יאר, איך מוז מאכן א חודש אדר שני, פאר די תקופה זאל שטימען, זאל שטימען מיט אנדערע זאכן, מיט פסח זאל עס שטימען, פאר די פירות זאלן שטימען, הייסט ס'איז דא אזא מושג איך מאך א עיבור יאר, וואלט איך געמיינט, כך מעברין את החודש לצורך, זעלבע זאך מיט א חודש, ס'פעלט א טאג, לייג אריין נאך א טאג, מאך פון א חסר, מאך א מלא. כ'וואלט געקענט מיינען כ'מעג טון אזא זאך. אויף דעם זאגט רבה בר שמואל תלמוד לומר ניין, החודש הזה לכם ראש חדשים, כזה ראה וקדש. עדים קומען דיר זאגן זאלסט וויסן אונז האבן געזען די לבנה, כזה ראה וקדש וועסטו מאכן ראש חודש. קיינער קומט נישט, וועסטו נישט מאכן קיין ראש חודש. אבער דו זאלסט אנהייבן צו שפילן, איך דארף עס יא האבן, איך דארף עס נישט האבן, ס'איז מיר וויכטיג, ס'איז נישט וויכטיג. אויף דעם נישט דא קיין היתר. סתם ווייל ס'איז דיר מער קאנוויניענט זאל נישט זיין קיין צווייטע חודש עס צו צולייגן א טאג, דאס קען איך נישט טון. אז עדים קומען, כזה ראה וקדש, וועסטו מוזן מאכן א ראש חודש. קיינער קומט נישט, וועסטו נישט מאכן א ראש חודש. אבער דו זאלסט שפילן, זאלסט מאניפולעיטן דעם ראש חודש, דאס קען איך נישט טון. איז פרעג איך דיר, וואס הייבסטו מיר אן געבן גאנצע דרשות, פאר די אכילה, פאר די מתים, איך קען בכלל נישט טון אזא זאך. דאס איז די קשיא וואס רבה בר בר חנה פרעגט. דאס פרעגט די גמרא פון רבה בר בר חנה. די גמרא גייט יעצט געבן צוויי תירוצים אויף דעם. אמר רב, זאגט רב די ערשטע תירוץ איז לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא בכלל, כאן לעברו כאן לקדשו. זאגט ער אזוי, זאלסטו וויסן דו האסט פאלש פארשטאנען די ברייתא. וואס איך מעג טון איז וואס מ'האט יעצט געשמועסט, איך מעג נעמען דעם ניין און צוואנציגסטן און איך זאג דאס באלאנגט צום אלטן חודש, איך מעג נעמען דעם דרייסיגסטן טאג און זאגן דו באלאנגסט צום אלטן חודש. אפילו עס קומען עדים זיי זאגן ניין מיר האבן געזען א חודש, מיר ווילן קומען זאגן עדות, מעג איך זיי שטיל מאכן און זאגן איך וויל נישט הערן פון ענק, היינט איז נאך אלץ א חלק פונעם פריערדיגן חודש, איי זיי שרייען חי וקיים, מעג איך זיי זאגן איך וויל נישט הערן פון דיר, איך וויל נישט מקבל זיין דיין עדות, מיר קענען נישט, מיר ווילן נישט, איך וויל נישט הערן פון דיך, טאג דרייסיג באלאנגט צום פריערדיגן חודש, מארגן איז ראש חודש, דאס מעג איך טון. זאגט אזוי כאן לעברו, דאס מעג איך טון, און אויב אזוי פארדינען נאך א טאג אינעם פריערדיגן חודש, ביי זאגן די עדים איך וויל נישט הערן פון דיך, דאס איז א זאך וואס איך מעג טון. אבער כאן לקדשו, וואס איך מעג נישט טון איז, זאגן אז איך האב נישט געהאט קיין עדים, און איך וויל זאגן ניין, איך האב עדים, קומטס אהער עטס זאגטס עדות פאר מיך. וואס הייסט, מאכן פאלשע עדים, וואס זיי זאגן מיר האבן נעכטן געזען די לבנה, און פאר דעם היינט דרייסיגסטן טאג איז שוין א חלק פונעם נייען חודש, הגם קיינער איז נישט אנגעקומען ריכטיגערהייט. דאס קען איך נישט טון. די גמרא גייט זיך משהו טוישן א מינוט. איז נאכאמאל, זאגט די גמרא אמר רבא זאגט רבא לא קשיא, כאן לעברו, צוצולייגן נאך א טאג זאגן פאר עדים מיר ווילן נישט הערן פון דיך, דו האסט האסט עדות צו זאגן ניין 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 איך וויל נישט הערן פון דיר, היינט איז נאך א חלק פונעם פריערדיגן חודש, איך וויל אז דער פריערדיגער חודש זאל האבן נאך א עקסטערע טאג, דאס קען איך טון. אבער כאן לקדשו, צו זאגן אז עדים, עטס האטס געזען די לבנה, יא? זאגטס מיר עדות וואס דו האסט געזען, אפילו זיי האבן נישט עכטיג געזען, דאס קען איך נישט טון. והכי קאמר, און אזוי דארפסטו לערנען יענע ברייתא. יכול כשם שמעברין את השנה ואת החודש לצורך, איך וואלט געמיינט אזוי ווי דעם יאר מעג איך מאכן א עיבור יאר, איך מעג מאכן א אדר שני, ואת החודש לצורך, און איך קען אויך צולייגן א עקסטערע טאג צום חודש, איך קען מאכן פון א חסר, אפילו עדים קומען קען איך זאגן ניין איך וויל נישט הערן פון ענק און איך מאך היינט טאג דרייסיג פונעם אלטן חודש, וואלט איך געמיינט כך מקדשין את החודש לצורך, אזוי קען איך אויך נעמען עדים און זאגן אה, עטס האטס געזען די לבנה, דו קומסט דאך דא זאגן עפעס האסטו געזען, הגם בעצם האסטו נישט ריכטיג געזען, אבער ניין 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 מ'עט יא אננעמען ענקער עדות, מ'עט מאכן כאילו היינט איז שוין די נייע חודש, דאס וואלט איך געמיינט מעג איך טון, תלמוד לומר החודש הזה לכם כזה ראה וקדש. אז דו האסט עדים קענסטו מאכן א נייע חודש, מאכן פאלשע עדים, מעניפולעיטן כאילו זיי האבן געזען עפעס און דאס איז טאקע די לבנה וואס זיי האבן געזען, דאס קען איך נישט טון. וכי הא דאמר רבי יהושע בן לוי, און דאס איז אויך וואס רבי יהושע בן לוי האט געזאגט, מאיימין על העדים על החודש שנראה בזמנו לעוברו, איך קען זאגן פאר עדים, עטס ווילטס קומען זאגן עדות? איך וויל נישט הערן פון דיך, מאיימין, איך זאג בלייב שטיל איך וויל נישט הערן פון דיך, היינט איז נאך פונעם אלטן חודש. איי דו שרייסט חי וקיים מיר האבן נעכטן געזען די לבנה, מיר זענען גרייט צו זאגן עדות, איך וויל נישט הערן פון דיר, איך בין נישט אינטערעסירט. מאיימין על העדים, דו האסט געזען בזמנו, ניין ניין ניין, איך וויל נישט הערן פון דיר, און איך גיי מאכן עיבור יאר, דאס מעג איך טון. אבער ואין מאיימין על העדים על החודש שלא נראה בזמנו לקדשו, אבער צו נעמען עדים, און וואס זיי האבן פרובירט צו זאגן עדות אבער זייער עדות איז נישט אנגענומען געווארן, און זאגן ניין ניין ניין, מיר נעמען אן ענקער עדות, כאילו דו האסט טאקע געזען די לבנה נעכטן, ווייל מיר ווילן דער חודש זאל זיין א חסר, דאס קען איך נישט טון. אויב אזוי פרעגסטו מיך א שאלה, מעג איך נעמען א חודש צולייגן א טאג? מעג איך טאקע טון וועגן די מתים? מעג איך דאס טון פאר די ירקות? תירוץ איז יא, מען מעג עס טון. וואס איך מעג נישט טון איז, נעמען פאלשע עדים און זאגן אה דו האסט געזען די לבנה נעכטן, און פארדעם וויל איך מאכן א קערצערע חודש, דאס קען איך נישט טון. אויף דעם פרעגט די גמרא, איני, ס'איז דאך אויך נישט אמת. איז דאס טאקע אמת מען מעג נישט מאכן א פאלשע עדות? איך מעג נישט קערצער מאכן מיין פריערדיגן חודש? והא שלח ליה רב יהודה נשיאה לרב אמי, הוי ידען זאלסטו וויסן, שכל ימיו של רבי יוחנן היה מלמדנו, מאיימין על העדים על החודש שלא נראה בזמנו לקדשו, שאף על פי שלא ראוהו, יאמרו ראינו. מיר האבן דא א מימרא וואס מען זעט זייער קלאר, וואס ער האט קלאר געזאגט אפילו עדים זענען געקומען מ'האט נישט אנגענומען זייער עדות, אבער בית דין וויל מאכן דעם חודש היינט זאל זיין ראש חודש, קען איך נעמען זייערע עדות, מאיימין על העדים על החודש שלא נראה בזמנו, אפילו זייער עדות איז נישט אנגענומען געווארן, זיי האבן באמת נישט געזען בזמנו, זיי האבן גארנישט געזען נעכטן נאכט אויפן ניין און צוואנציגסטן גיין אריבער צום דרייסיגסטן האבן זיי גארנישט געזען, אבער נאכאלץ קען איך נוצן די מקדשו צו מקדש זיין, שאף על פי שלא ראוהו, אפילו זיי האבן עס באמת נישט געזען, יאמרו ראינו קען מען זאגן פאר די עדים זאגסט דו האסט יא געזען, זאג א עדות, און מ'וועט שוין אננעמען ענקער עדות, מיר ווילן מאכן דעם חודש קערצער. וואס ביסטו מיר יעצט געקומען זאגן א גאנצע דרשה מען קען דאס נישט טון, ווען איך זע קלאר מען קען עס יא טון? אמר אביי לא קשיא, הא בניסן ותשרי הא בשאר ירחי. ווען קען איך טון אזא שטיקל? ווען קען איך נעמען דעם חודש און זאגן איך וויל דעם חודש קערצער מאכן, זאגסטו עפעס א פאלשע עדות קלאמפערס? ווען נעם איך אזא פאלשע עדות אן? דאס איז דווקא אויף חודש ניסן מיט חודש תשרי. די די ימים טובים זענען תולה אין דעם, טאמער בית דין האט א שפעציעלע חשבון זיי מוזן דאס מאכן, מעג איך דאס טאקע מאכן. אבער הא בשאר ירחי. ווען די ברייתא זאגט מיר ניין, אננעמען פאלשע עדות דאס קען איך נישט טון, דאס רעדט זיך אין שאר חדשים. אבער מה שאין כן ניסן מיט תשרי, וויבאלד ס'איז די יום טובים זענען תולה אויף דעם, דארטן מעג איך עס יא מאכן. רבא אמר, רבא גיבט א פרישן תירוץ אינגאנצן. איז נאכאמאל, לאמיר זיך דערמאנען פון ווי מיר געקומען. אונז האבן געזאגט, פאר מתים, פאר ירקות, מעג איך צולייגן א טאג, כדי חודש תשרי זאל נישט פאלן נישט אויף זונטאג, נישט אויף מיטוואך, און נישט אויף פרייטאג. די גמרא פרעגט איין מינוט, איך זעה דאך א קלארע ברייתא נישט אזוי. רבה בר שמואל האט דאך געזאגט ניין. איך וואלט געמיינט אז אזוי ווי איך מעג מאכן א עיבור יאר, מעג איך נעמען א חודש און צולייגן א טאג. זאגט ער ניין, תלמוד לומר החודש הזה לכם, כזה ראה וקדש, אז דו האסט עדים, דעמאלס קענסטו דאס טון, אן עדים, נישט דא אזא זאך. אויף דעם זאגט די גמרא, רבא אמר, איך האב א צווייטן תירוץ. הא דתני רבה בר שמואל, וואס רבה בר שמואל האט פריער געזאגט, אז מען קען נישט צולייגן נאך א טאג צום חודש, איך קען נישט מאכן פון א חסר קען איך נישט מאכן א מלא, ביסט גערעכט דאס שטימט טאקע נישט, מיט וואס אונז האבן ביז אהער געזאגט שטימט עס טאקע נישט. אבער זאלסטו וויסן אחרים היא, דאס טאקע גייט ווי א צווייטן, דאס איז אחרים. דתניא אחרים אומרים, אחרים האבן געזאגט, אין בין עצרת לעצרת, ואין בין ראש השנה לראש השנה, אלא ד' ימים בלבד, ואם היה שנה מעוברת, חמשה. זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז בעצם אחרים, אחרים וואס זיי זאגן אז יעדע חודש גייט אייביג חסר מלא, מלא חסר, מלא חסר א גאנצע צייט, און פאר דעם אז איך האב 12 חדשים, זעקס פון זיי זענען מלא, און זעקס פון זיי זענען חסרים, קומט אויס איך קום אן צו 354 טעג א יאר. אז איך נעם 350, האב איך 50 גאנצע וואכן, האב איך נאך פיר טעג איבעריג. קומט אויס, לאמיר זאגן אז ראש השנה העט זיין אויף א זונטאג די ערשטע יאר, קען איך אויסרעכענען די קומענדיגע יאר העט עס זיין פיר טעג שפעטער, העט עס זיין אויף א דאנערשטאג. איז פאר דעם זאג איך, איך זעה דא די שיטה האלט, ס'איז פשוט מען גייט נישט מיט קידוש החודש, ס'גייט מיר נישט אן צו עדים קומען יא, עדים קומען נישט, יעדע חודש, אמאל איז עס מלא, אמאל חסר, מלא חסר מלא חסר. און פאר דעם דו זאלסט גיין יעצט אריינשטעקן נייע טעג, איך קען נישט טון אזא זאך, ווייל ס'איז פיקסד, ס'איז מלא חסר מלא חסר. און דאס איז טאקע וואס די ברייתא זאגט מיר דא, והא תנא רבה בר שמואל, יא, רבה בר שמואל גייט טאקע ווי אחרים, וואס זיי האבן געהאלטן, ס'גייט נישט על פי ראי' פון די עדים, אוודאי אז עדים קומען נעם איך אן זייער עדות, טאמער ס'שטימט, אבער גיין צולייגן א עקסטערע טאג, דאס קען איך נישט טון ווייל ס'איז פיקסד, מלא חסר מלא חסר. רב דימי מנהרדעא, מתני איפכא. די גמרא ברענגט עס א מחלוקת פונקט פארקערט זאגט אזוי, זאגט ער אזוי, ער לערנט, רב דימי מנהרדעא לערנט פארקערט, מאיימין על העדים על החודש שלא נראה בזמנו לקדשו. וואס אונז האבן פריער געזאגט ס'איז אסור צו זאגן פאר די עדים זאגטס א פאלשע עדות, זאגטס עטס האטס געזען נעכטן די לבנה, דער זאגט פארקערט דאס מעג איך יא טון, וואס טאר איך נישט טון איז, ואין מאיימין על העדים על החודש שנראה בזמנו לעברו. צו זאגן פאר עדים בלייבט שטיל איך וויל נישט אננעמען דיין עדות, פארקערט דאס טאר איך נישט מאכן. דאס הייסט, צו נעמען זאגן די עדים איך וויל נישט הערן איך וויל צולייגן נאך א טאג צום חודש, דאס טארסטו נישט טון. זאגן פארקערט, קום זאגן עדות דו האסט יא געזען, לאמיר קערצער מאכן דעם חודש, דאס מעג איך יא טון. מאי טעמא איז ער מסביר פארוואס, ווייל האי מיחזי כשיקרא, אז איך האב עדים וואס קומען דא, און זיי זאגן מיר ווילן זאגן עדות, אונז האבן געזען די לבנה, און איך וועל זיי זאגן ניין, איך וויל נישט הערן פון דיר, דאס זעט אויס כשיקרא. פארוואס? טענה'ט ער, אזוי ווי די עדים וואס שטייען פאר אונז, קומען זאגן מיר ווילן זאגן עדות, און מסתמא נאך דא אנדערע עדים אויך, וואס זיי האבן אויך געזען די לבנה, אז מ'האט געזען האט מען דאך געזען, זיי זענען מסתמא נישט געווען די איינציגסטע וואס האבן געזען. איז טאמער איך זע בית דין נעמט נישט אן זייער עדות, וועלן מענטשן זאגן אה, איין מינוט ס'איז דא עדים, מיר האבן אלע געזען, בית דין שפילט ארום, איז מיחזי כשיקרא. מה שאין כן טאמער קיינער האט נישט געזען, און איך זאג עטס מאכטס כאילו דו האסט יא געזען, זאג א פאלשע עדות דו האסט יא געזען כאילו, איז קיינער קען זיי נישט אויפווייזן אז זיי האבן נישט געזען די לבנה, איז יעדער איינער זאגן אקעי מיר פונקט האבן נישט געזען אבער די צוויי האבן יא געזען, איז פארדעם איז לא מיחזי כשיקרא. איז פארדעם זאגט רב דימי מנהרדעא זאלסטו וויסן פונקט פארקערט. גיי זאגן פאלשע עדות און מיר האבן יא געזען ווען זיי האבן נישט געזען, דאס מעג איך טון. אבער פאר עדים וואס האבן יא געזען, זיי זאלן זאגן ניין מיר ווילן נישט הערן דיין עדות, בלייב שטיל, אזא זאך דאס מעג איך נישט טון.